Felly, fi yw'r rheolwr Castell Henllys a mae'r gwaith yma llawn amrywiaeth. Dwi byth yn gwneud yr un peth bob dydd. Am weithiau dwi'n yr swyddfa, wel rhan fwy o'r amser dwi'n y swyddfa. Falle edrych ar pethau ni'n mynd i trefnu am y dyfodol, edrych ar pa fath o negeseuon eisiau rhoi mas i'r cyhoedd, delio gyda fel social media. A wedyn ar pen arall wedyn, dwi'n gweithio lan ar y safle yn gweithio ar y tai. Nathon ni ail-adeiladu'r tai, fel 3 o tai cwbl blynydde yn ôl. Felly with lot o gwaith gyda hwnna fel gwneud y watl, gwneud y do, peintio lan na. A tra'n wneud hwn i gyd, jyst cadw fe'n cael meddwl i beth yn union yw'r negeseuon ni eisiau rhoi i'r cyhoedd pastoriau, ni eisiau gweud am yr oes haearn a cynhanes. A hefyd, sut ni'n mynd i gwehyddu wedyn y stori sydd fan hyn mewn i'r safleoedd arall yn yr ardal. Nes i dod yma pan o'n i yn prifysgol a nes i gweithio yma fel profiad gwaith. A nes i jyst cwmpo mewn cariad gyda lle, gyda'r pobl oedd yn gweithio yma. A o'n i'n gwybod ta fan hyn o'n i eisiau fod, o'n i eisiau dod nôl eisiau Benfro. A wedys i wrth y rheolwr ar y pryd, fyswn ni'n caru un dydd gallu helpu rhedeg rhywle fel hwn. Felly nes i astudio archeoleg a hanes yr henfyd trawen ni yn y prifysgol. A nes i dod yma'r profiad gwaith, felly bydd llawer iawn profiad gyda fi yn y pwnc. A wedyn nes i penderfynu i gwneud doethuriaeth PhD mewn Treftadaeth cyn hanesyddol. A hwn oedd un o safleoedd nes i edrych ar yn ystod yr ymchwil. Ond hefyd dwi'n meddwl bod llawn syniadau a cael passion am pwnc chi. Dwi'n meddwl peth mwy cyffrous yw sut chi gallu defnyddio yr gorffennol i rhoi negeseuon pwysig at eich gynulleidfa, at pobl sy'n dod i ymweld. Enghraifft, un o pethau rydyn ni'n gweld yn bwysig i gweud wrth pobl sy'n ymweld yw cadwriaeth a hefyd pwnciau fel sustainability. Felly ni'n edrych ar pa gwersi ni'n gallu dysgu o'r gorffennol a wedyn rhoi y gwersi hwnna i bywydyddiol ni heddi. Beth byddwn ni'n gweithio chi yw, beth bynnag yw angerdd chi. Hyd yn oed os chi'n credu bod dim byd i wneud gyda Treftadaeth. Mae popeth yn cael ei arwain nôl at hanes. Os chi'n hoffi colir, os chi'n hoffi gwisgoedd, ceir, beth bynnag fel yna, mae rhywbeth i gael o fewn Treftadaeth i ffito pob angerdd. Yw i hybu y safle yma a cael mwy o bobl i ddod i ymweld a gweithio gyda cymuned lleol a pobl sydd yn gweithio yma i datblygu'r safle yn fwy ac i ffito mewn gyda beth mae'r cymuned eisiau a hefyd beth ni'n credu mae'r ymwelwyr eisiau.